So pervo has, goďaver džene, barvale džene? So has pervo? Te na o lav. Slovo bolo na počiatku. O, haleluja. Šun dureder, so hin pisimeno. A to slovo bylo u Boha. A to slovo byl Bůh. Ježiš. Biblija phenel, šun dureder, so hin pisimeno. Evaňjelium Jana 1:14. Gen manca, vyšvetľiňava tuke. 1:14. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. A spatřili jsme slávu, slávu, jakou má od Otce jediný Syn, plný milosti a pravdy. O, haleluja. Mek jekhvar, ando Jan 1:1 hin pisimeno: Na počátku bolo slovo. Andro Jan 1:14: Slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Ko hin kada, te na o Ježiš? Ježiš bol na počiatku a zjavilo sa slovo v tele. Keď bol slovo na počiatku a muselo sa zjaviť v tele, predstaviň tuke, že o lav mušinďas te urel kajso obyčajno celo sar hin amen. Takže zjavil sa jednorodený syn. So hin pevno základos predal tu, predal ma? Hin oda o lav, lebo ono bolo na počiatku. Haleluja. Ale musí sa slovo zjaviť i v tele. So hin kaleha pisimen? Hoj našti ča o lav ačhol, ale mušinel te avel zjavimen andre tute he cez tute. Haleluja. Šun mek veršos, andro 2. Timotej. Druhý list Timotej. 3. kapitola, 16. verš. Te rakhea, phen amen. Tiri lampa nigda na labola, te na avla andre o lav le Devleskro. Tiro jilo nigda na avla naplňimen lačhes, te na avla o lav le Devleskro andre tute. 2. Timotej 3:16. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl takový, jak má být, důkladně vystrojený ke každému dobrému skutku. Ko hin najbareder nástrojos predal tu, predal ma, kaj te avas pripravimen, te na o lav le Devleskro? Biblija phenel, slovo sa musí stať telom. Haver laveha, koda, so hin andro lav phendo, mušinel te avel prejavimen pre tute. Kavka sar o čhavo has a hino, zjavinďas pes andro celos. Takže ande kada ťelesno celos amen šaj uras o lav le Devleskro. Sar? Te ginas o lav a te les dživas. Múdry staviteľ nielen počuje slovo, ale aj slovo žije. Sako staviteľis, ko ča šunel o lav he na dživel palal, postavil dom na piesku. Ale staviteľ, ktorý slovo počuje a žije ho, ten postavil dom na skále. A so hin skala, te na o Ježiš? Pre leste majinas te thovel amaro dživipen. Lebo te avla džives a avla hlasos andral o ňebos, hoj imaravel, tak ča pripravimen džene. Soda hin pripravimen? Kolenge, kaske labol andre lampa švetlos. A nigda tuke na labola, pokiaľ na džaneha Stari, Novi zákon. Amen. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem. Džanes, ande kale lava hin dichos le Devleskro. Lebo te des duma, hlasos tuke pomožinel, kaj tiri duma, tire lava te avel phendle avri. A Boh prehovoril a bolo svetlo. Boh prehovoril a bola voda. Boh prehovoril a stalo sa. Sa, so stvorinďas o Del, stvorinďas na musenca, ale stvorinďas laveha. Stvoriteľsko duma stvorinďas veci pre kada svetos. Dokonca pre sose te terďos hin stvorimen le laveha. Dikhes, na peres, lebo o lav tut ľikerel. Na e phuv. Mek e phuv terďol vaš oda, hoj tel e phuv hin vareso mek. So oda hin? E duma le Devleskri. Boh povedal: Zem. Boh povedal: Svetlo. Boh povedal: Slnko. Boh povedal: Hviezdi. A sa, so phenďas o Del, pes hejačhiľas. Kavka hej o Del kamel tutar, hoj na ča te gines, ale mek me hačol pes kada, so gines ande tiro dživipen. So tuke avla olestar, te gineha o lav, he na ačhola pes ande tiro dživipen ňič? Cez slovo prichádza zmena. Sako, ko hino zmeňimen, ča kaleha, hoj varekaj bešel, phirel, kaj si zmena nane zoraľi. E zmena avel le lavestar. Ko dživel o lav pača le laveske, kalenge barol zmena ando dživipen, a kajse džene hine urde he pripravimen pro bijav le Devleskro. Amen. Slovo Božie je užitočné. Phen manca, slovo Božie je užitočné. Amen. Šaj dikhes, hoj maro hino užitočno. Amen. Mas hin užitočno. Amen. Vzduchos hino užitočno. Ale he o lav le Devleskro hin ande garudo užitkos. Andro lava le Devleskre hin užitkos. Ko peske uživinela? Ča kole, ko o lav kiden. Ko hine andro lav. Phučav tutar, kecivar aspoň andro čhon genes Biblija? Kecivar andro čhon aspoň phuteres e Biblija? Dav duma pal o čhon, na mek pal o džives. Kecivar rakhes tut varekana ande Biblija? Te na džanes te phuterel e Biblija, čak akor kana aves pro službi, tiri lampa hiňi phagerďi. Tiri lampa tuke na služinela, lebo na džanes tu sako džives te džal ando lav le Devleskro. Oklamimen hine o džene, lebo phiren ando zbori ča vaš oda kaj te bešen, ale lengro dživipen pes na zmeňinel. Soske pes na zmeňinde? Lebo na dživen cez lava, kaj hin užitočné. Čo je sila pre mňa? Slovo Božie, ktoré je užitočné. Na čo je užitočné? Šun. Aby ťa učilo. Ó, haleluja. Ko hin tiro učiťeľis? Miro učiťeľis hin o lav le Devleskro. Možno vareko phenel, miro učiťeľis hin koda, koda, koda. Miro učiťeľis hin o lav.